Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung di kanal ini. Saya ucapkan terima kasih banyak bagi teman-teman yang sudah dukung kanal ini dengan cara subscribe, like, dan komen yang membangun. Jika belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video-video kreatif berikutnya yang membantu dalam keseharian kita. Dari pertukangan, alat rumah tangga, kerajinan, daya, trik, dan tips. Saya doakan semoga diberikan kesehatan jasmani dan rohani, diberikan kelancaran dalam semua urusan, dan dilapangkan rezekinya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oke, langsung ke TKP. Oke teman-teman, saya di sini akan sharing tentang resleting yang sudah dol seperti ini ya. Resletingnya sudah dol seperti ini sangat menyebalkan sekali ya. Saya sering nyimpan HP di sebelah sini dan agak takut juga kalau resletingnya seperti ini, takut HP-nya takut jatuh ya. Oke, langkah awal kita kasih pelumas dulu, kasih pelicin dulu bagian ini ya, zippernya ya. Oke, langkah pertama kita kasih pelumas dulu dengan menggunakan lilin seperti ini. Oke, kita oles-oles dulu ya. Ini fungsinya untuk melicinkan jalannya resleting, penutup resleting agar licin ya. Kita oles-oles dulu aja seperti ini. Oke, bisa dilihat teman-teman ya, bisa dilihat ini tertutup dengan sempurna, dan kita bisa tambahkan lagi ini lilinnya agar tidak seret. Oke, buat teman-teman yang punya resleting saku jaket ataupun resleting tas, jangan buru-buru dibawa ke tukang jahit ya untuk menggantinya. Cukup lakukan seperti yang saya lakukan tadi dengan cara mengoleskan lilin, fungsinya untuk melicinkan, dan gunakan tang ya untuk menjepit bagian ininya ya, penutup resletingnya. Oke, di sini bisa kita lihat bisa tertutup dengan sempurna.